Nevi ta forma óras ki vapor di agu di núven ta konjela i ta forma jelu. Tenperatura ta sta entri 0 grau Sélsiu i ménus 40 grau Sélsiu. Di akordu ku Sosiedadi Norti-Amerikana ki ta studa Atmosfera i Previzon di Ténpu, ten seti tipu di nevi. Nevi é branku i el ten diferentis forma. Óras ki tenperatura sta entri 0 grau Sélsiu i ménus 40 grau Sélsiu, Vapor di agu ki ta sta na núven ta konjela. Óras ki núven fika pizadu ku kristal di jélu, kes kristal di jélu ta kumesa ta kai na txon. Dipôs ki es kai, es ta djunta ku otus kristal di jélu, asi es ta forma floku di névi. Un floku di névi pode ten ti 100 kristal di jélu. Tanbê, alguns kristal di jélu ta kai na fórma di granizu. Na imaji, nu ta odja un minina na névi. Kel minina sta ku un bon kazaku di friu. Kel-la é inportanti pamodi óras ki névi sta ta kai, ta kustuma ta faze txeu friu. Alvês, txeu algen ta pruveta óras ki sta txeu névi pa es bai pratika alguns disportu na el. Névi ta pui solu ta fika más riku ku azotu, ki ta djuda txeu planta kontinua bibu. Kes txeu planta di montanha ta fika bibu na invérnu pamodi kel poku névi ki ta sta na ses pé. Má tanbê, névi alvês pode ser un prubléma pa transpórti i inda más Óras ki tenperatura sta txeu friu. Pergunta, Na país undi bu ta mora, ta kai nevi? Pamodi ki nevi ka ta kai na tudu lugar? Modi ki nevi ta forma? Kantu tipu di nevi ki ten?